vreme za spavanje, ali ne još. A šta je ovo? Malo crveno mekano srce. Globus se budi, kao da nešto zna, kao da ih neko zove. Vrti se globus i staje Uzbekistan. Diži se, krećemo! Krećemo na novi put. Ovo je Uzbekistan, a ovaj grad, to je Taškent. Ovo je Lija, mala stepska lisica. U šapama drži poklon, crveno srce, za brata koji danas slavi drugi rođendan. Vetar je odneo srce na zapad, daleko, daleko, sve do Hive, grada gde živi In brat. Moramo da krenemo! Brže, brže! Taksi nas vodi do stanice. Voz čeka. Afrosib, najbrži voz u Uzbekistanu, leti kao strela kroz polja pamuka i tirkizne kupole, 3 madrese. Pazi Ježdaja! Tako blizu, a opet daleko. Sada Šark, stariji voz, sporiji, drvenom rukom napravljen. Buhara, stara kao priča. Drugi pokušaj, opet daleko. Sunce zalazi, a srce još uvek leti. Daleko. Spavaj, Ijo, spavajte, mali pačići. Voz vas nosi kroz pustinju, a zvezde čuvaju srce. Hiva, grad u pesku. Grad od peska. Stigli smo! Tražimo. Tiho, tiho. Gde si, srce? Tu je! Naše srce! Vratilo se! Brate, stiglo je! Stiglo je srce! Non, kajsije, čaj, jedno crvene srce koje sada lebdi iznad stola. Hvala, Ijo. Doviđenja, mali brate. Doviđenja, Hivo. Spavaju mali putnici. Stigli su kući. Mama je tu. Laku noć, srca naša. Laku noć.